Senle başlamıştı her şey. Bir güneş doğmuştu. Isıtmıştı bütün bedenimi. Karanlık dünyama yeni bir gündü. Baharın bütün güzelliğiyle gelen. Bir akşamüstüydü. Küçük bir masada. Karşımda sen. İçten bir sohbet. Ve işte o an. Ben dünyanın en şanslısıydım. Bütün sözlerin en güzelini, cümlelerin en iyisini duymuştum. Seni seviyorum demiştim. Bu ne mutluluktu, tarifsiz. Ne kadar da güzel seni seviyorum demek, bu cümleyi duymak, sevilmek, sevmek. Sevildiğini bilmek. Dünya bir başkaydı artık. Sevgi vardı. Sevmek vardı. Sevilmek vardı özgürce. Ben kuşağının altından geçmiştim sanki. Mutluluklar dolmuştu gönül bahçeme. Artık bir başkaydı hayat. Her gün bir başka güzeldi. Çiçekler bir başka açıyordu. Güneş daha aydınlıktı. İnsanlar hep mutluydu bence. Ben öyle görüyordum, öyle bakıyordum. Bir başkaydı seninle doğan güneş. Sonra bulutlar çıktı gökyüzüne. Gölge yaptılar güneşime. Fırtınalar çıktı. Rüzgarlar esti yüksek dağlardan, Toroslardan, Kaçkarlardan kasırgalar çıktı. Siyah bulutlar kapladı gökyüzünü. Aldı götürdüler seni benden. Üşüdüm, titredim günlerce. Hiçbir ateş ısıtamadı senin ısıttığın kadar. Kayboldu ebem kuşağı, bozuldu sihir. Ve sen yoktun artık. Bir yağmur başlamıştı seninle. Sel olmuştu sevgi. İlmek ilmek dokunmuştu gönlüme en ince örgüleriyle. Keşke kara bulutlar çıkmasaydı. Esmeseydi rüzgar. Seni alıp götürmeseydi. Kaçmıştı vapur. Ve ben yapayalnız kalmıştım iskelede. Ama bir şey vardı bana bıraktığın giderken. Hiç kaybolmayacak, yaşayacak gözlerimde. Artık bütün yüzlerde sen olacaksın. Seni bulacağım bütün her yerde. Her masada sen olacaksın. Her ebe kuşağı çıktığında seni hatırlayacağım. Bulutlarda, rüzgarlarda sen. Yıldızlar senin ışığını sunacak. Ve ben şarkımızı söyleyeceğim hüzünle. Ben iki kere ağladım. İki kere ağladım. Beldemizin yetiştirdiği şairlerden Halil Aktaş'ın Sokak Kitapları Yayıncılık'tan Bir Sevgi İstiyorum adlı şiir kitabı çıktı. 250 sayfa, 7 bölüm ve 137 şiirden oluşan kitap, sevgi, gurbet, özlem, ayrılık ve doğa temalarını işlemekte. İlk kitabına imza atan Halil Aktaş, kitabında
gurbette hasretin, özlemin verdiği duygularla beraber dinlediği aşk hikayelerini şiirlerine işlemiştir. Ayrıntılı bilgi ve siparişleriniz için www.oymalitepe.net forumlarını ziyaret ediniz. Oymalı Tepe FM olarak şairlerimizi kutluyor, şiir kitabının edebiyat dünyasına hayırlı olmasını diliyoruz. Buram buram deniz kokusu geliyor. Buram buram çay bahçelerinin kokuları. Yeşilin her tonu var burada. Burası Karadeniz. Oymalı Tepe FM, sizin aradınız. Karadeniz'in tek sesi. Oymalı Tepe FM'e hoş geldiniz.